Ikaw, kaya ito. Hi, Papa. Hello. I'm here. Baby GR. Hello, Papa. Papa. Si Papa Glenn. I'm here. Papa Glenn. Papa? Tugas si Papa. Narinig kay ata eh. Hi, Papa Glenn. Papa Glenn to. Mag-hi ta ni Papa Glenn. Papa? Papa Glenn? Papa? Papa Glenn, hi. Sa ara to, ma. Dali, dali. Ayaw ko okay. Nag-video ta, video. Dari, hindi. Yung Papa, undoy ta, Papa. Papa. Papa, dili, gina si Papa. Papa to? Asa si Papa? Turo to. Papa Glenn. Picture ni Papa Glenn, no? Ano si Papa? Ari, ro, doon. Hindi, may. Ayaw doon, latuhan. Ayaw doon. Okay, manulis. Ano Saya ko, ma. Dance, dali. Alam, nitikian na doy. Ari, dapit, ari, sa'yo, ari. Hey, dance. Ito, Papa. Ito na, Papa, ari. Papa! Papa? Ay, si Papa, anak. Papa Glenn. Oh, dance si ate. Ay, dance si ate. Nag-dance si ate, ah. Lala. Igiling-giling, igiling-giling, igiling mo para matunaw ang taba. Igiling-giling, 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 igiling-giling. Ako ay may lubo, lumipad sa langit. Di ko na makita, pumutok na pala. Sayang ang pera ko, binili ng lubo sa pagkain sana. Nabusog pa ako. Igiling-giling, igiling-giling, igiling mo para matunaw ang taba. Igiling-giling, igiling-giling, igiling mo umaga hanggang gabi. Dance, dance. Igiling mo umaga hanggang gabi. Kung problema, halika na. Giling-giling, giling-giling, giling mo para matunaw ang taba. Giling. Ayawan, kamay go si Amber.